But my weekend was not poa. What happened? Mũndũ akũtuna kũla mũnatiniwe? Tena twĩtuna nĩ katimu kala kakusĩte league. Mũnathaũka nao? Southampton. Southampton. Na twĩtiniwa kwitũ. Ngai, pala mũnesi kĩla yĩma. Yes. Wa? My weekend was just that bad. Nĩnĩsũna na weekend mũthũku. Mpaka ya Night. Mpaka yanibidi nenza nzw'ĩ yonthe yĩla yĩmwe kwakwa. Ona isi akũndingwa. By the way, you look funny. Na nĩenda ũtangaza mwĩthukĩĩsye kana nĩnenda ũtangaza na a stranger. Kimilola zano mezi. Unakaa funny zano. Yaani, onaketha nako wana yaku by the way, banzi. Ndio mama. Mimi sijakuzoea bila ndevu. Ndakwĩka. How can you do that? Unaona kwanza king'e, you can imagine. Can imagine na ũvanie na king'e. We kana. Na ũvanie. Ngũvanĩte na king'ethwa, eh? Nĩkũvanĩte na king'ethwa. Wamba. Na imagine. Si ũmwe, twĩkomanĩa vandũ ve kĩvindu. We wĩna kĩng'ethwa, na ũngĩ ũtena kĩng'ethwa. Yu ona tondesa ata? Nũndũ ũla wakwa na ũvania kyaũ, na kĩng'e. You can imagine ngĩmanza, nĩmanza, nĩmanza, nũkũkwata mũndũ wĩ kĩng'e, njeso vingo ya metho ngĩthĩa kwakya. Aya. Mũna nĩ nake, na no isi event imwe mwenda mũkatuva. Ndio. Imũkatuva na yu kwĩso yu kyo ya mũla wĩ nake. Kumbe ũla wĩsĩ nĩwekie ata? Nĩwenziwe. No nĩ wĩ na market vandũ, eh? Ba. Wa katano. Vala twaĩ vaya Ledana Place. Ai. Kuma weekend witũ wake vitu. Mbele ndakũtangaza mwĩthukĩĩsye kana nyene ndũkũma na strangers wo. Sana ndiakwona wĩlĩ ũũ. Na nĩngwenda kwĩtya request ĩmwe kũla kwĩ ovisi. Tafadhali, ĩ ũnenge mwana wĩ ũkamba ũmesa kĩng'ethyo. Nũndũ nyie ndiendee ũtangaza kana. Ai, kana. Mwĩthukĩĩsye nazoie kũtangaza na kĩng'e kĩmbũĩ. Lakini sio. Nĩtangaza na kana. Wadilikanie ĩla comedy ĩ vai. Mzee ũ akenũka. You can imagine, you can imagine, you may aziata. Nĩnatangaza na mũndũ na kĩng'e, kyenza nesa, nĩũkĩsailĩa nesa. Yeah. Na all of a sudden, kĩna kĩng'e, kĩna mbũĩ. Kĩna mbũĩ. Na yu nĩwombĩka ile kana, hapana. Kabisa tafadhali. Nĩenda wiki ũũ kũthũkũma nĩweka. I give Sano some time. Our MD, Mr. Thomas Kilo, nyie nditangaza na mwana. Mũndũ kwata ngevu otendeu. I want to kuna wavisa ngwate kĩng'e. Sasa ndafanya ni Sano antesa. Akina tesa. Sasa ila situ sia Kaisuni News moza. We. Nĩthĩa nĩ kĩng'eni. We. Nĩ makosa, iwe zi mamba ikala dry spell wiki ũũ. No ya baina imwe nĩ kwete kĩng'e kĩva. But on Monday, nĩ ngwĩthi wacho. So wenza atake? Wenza atake? I was mourning. Nĩ ngũmonia by the way. Sana na. No, you see, expectations syakwa on Saturday. Kana ngũzukana my dad kwakya ngĩa maembe saa 12. Angũlya, "How is your colleague Stano?" Namwĩa, "Aendee nesa." Ambĩa, "That guy is very sharp." Oh, thank you, thank you, Reverend. Very sharp. Very sharp. You will, you sharpness, you waku nayo ano ni azito. Ena kwanza kĩng'e nũndũ wa kũmauni. Ati katimu ka Chelsea. Na ona baba numbe mukwapia kumbe mwitina. Nĩkĩ tu, kwenza ata? Tu ngwasya ati. Yaani sharpness huo ndio utoye kwenza ni kĩng'e. Asante sana, Reverend. Ai. Na on Reverend nake ni sharp. Niambie, you're very sharp. Asante. Unaweza ndikachome. Naku masi I'm sharp anyway. Yeah. Salamu endete. Nĩw'a time yai. Ni sharp lakini anangawa. Lakini ndinakuchomea, eh. Ndinakuchomea. Nĩkwĩo mwĩa, ni very sharp. Ambĩa kwĩthukĩĩsya wĩneena, yeah, nĩwĩw'a wĩ sharp. And I love that. Ici saa 12 sya kwakya nĩ Kĩembeni. Sya kwakya. Kitui. Kitui. Umĩte Kitui. Nĩ Kĩembeni. Okay. But I like that man. Onake nĩ sharp. One thing, ketha nĩwaie mũndũ to. Ai, ai, tough. Ndio Ilovi ambĩĩte kwa maũndũ elĩ. Kĩsomo. Kana tambaya. Yes, kusi kisomo, kana kũtwawa. Kana tambaya. Awetie tambaya, ndikolo. Okay. Mbio za kwa kisomo kana tambaya. Yeah. Anyina za kwacha. Kisomo. That's why you are here. Mzee. Wĩ sharp we. Mzee, asante sana. Nizungie nai. No, I'm very sharp anyway. Very sharp. Wananga wanoja. Okay, ndikema aka. Sini mita geni. Mzungu wa zindu ile. One, ezi waweta. Number two. Ndũweta mũmoye. Number two. Kamnyezo. Anyway. It's a lovely, lovely Monday. Yeah, ka weekend mwĩthukĩĩsya akethwa ke kaseo, maembe yani nĩte mwana wa sana ndiasa mati ũngĩ. Ona ũmwe. Kumala navikie mũzuzu. Leo nĩnakitaa kuilola, uilola. Unaweza maembe through. Maembe throughout. Ngwakwesa kunene nĩ kembeni nĩ nthingithĩte. Kwacha. Ĩĩ, kwacha. Kwacha. Ĩĩ, na Friday twatanĩsya vandũ vaĩ vaseo mũno, twambatĩie sixth floor tu. Yeah, twaĩ sixth floor. Tukĩsya weekend, Friday. Jamaa ũcio toto. Etawa Chris. Oh, Chris, yeah. Chris, yeah. Twakomana na Isa for the first time, no malwesa, no. Notwĩka ndiambĩlũ yake. Na But at least I felt protected. Na twakomana na maceleb. Twakomana na macelebs. Yeah, maceleb ma all radio stations in Kenya. Yes, that was on Friday. By the way, twayange wa weekend, ndula wĩilye, no twavya mathikĩĩsya waku ndula wĩilye. Yeah. Tũkwata mwine ekiwa nini? Friday isu twetha na some good time. Yep. Twina maceleb wenzetu. Mpaka kindu saa 3. Mpaka, yeah, around 3. Saa 3. At 3. Yeah, around 9. Kika mpaka li. Wĩkile. Aya, na nĩtwewie mũyo. Ndo at least we shared. Yes. Lakini ĩ Saturday yakwa naamũka nesa, na yathela naĩ. Siwosiu. Yeah. Ĩnĩ tondũ ma Arsenal. Yeah. Ona tũkanew'a wĩtũnenangangia naĩ. By the way, be warned. Kana mbotena, lakini be warned, eh? Arsenal, Arsenal, you are doing good. Lakini, thank you so much. Lakini, ati lakini? Lakini nĩmũkũiwe nĩ katimu ketwa Nottingham Forest. Matoko ata. Nĩnenangango. No, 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 no. By the way, your junior Jarvis newie aichambua mvila nesa. Lakini we newie mbio bongela makombe. Ati tukitie kwangukia. Mwana, onie mbao ici nĩsyalikile within 2 minutes. Imagine. 2 minutes. Imagine. Blunder ya goalkeeper wa Aston Villa, Martinez. Blunder yake ya mbee. Blunder ya kelĩ nĩ kũthi kwetela corner kick. Atĩte goal. Corner kick nĩ la yote, yeah, yeah, yeah. Athiĩte corner, atĩte ĩ goal yĩyoka. Okay. Esi kana ve kamũndũ ketwa Martinelli. Martinelli na nĩ kambio. Kakwata mũpila ũu. Kalita ĩmwe ĩmwe. Nĩwoni ũndũ kekie? Yeah. Katie defender wa Aston Villa ĩtawa Mings. Mings. Na akĩtũmkumekua amea, ona mwikoke. Ndekanĩsina mũndũ. Yani, iwe ziwe, ona na tell him, yani within 2 minutes. Wetha tweke ingĩ. Leo tũtaĩ na wasiwasi tukambĩa, by the way. Yeah. Nĩsĩ wona wekati, twase sio twĩna game nĩ nakwe. Yeah. Na sio wambe kuna game. Yeah, game. Na wiko na kĩndũ naĩ, sio wambe. Yeah. Yuzo wakelu withia no utele manganga. Nĩsĩ tũnaĩ tũnatinwa. Yeah. Yu wethĩa sio, ngũnengete example perfect, eh? Nĩ naku sio wambe, na wakũna kĩndũ naĩ piũ. Yu sio wa kelĩ, nĩ na wia. Onela wathi kwĩka interview, wendaa kuimpress. Mũlikĩle waku katika panel. Ĩĩ, kwanza watulwa wathela. Kwisha. Kwisha maneno. Yes. Kana wavũvũta ũu, vaa ĩsyĩtwa nĩ introduction. Kwisha. Kwisha maneno. So, Arsenal, yu, ekeni mwĩte ĩsyĩtwa ĩla yenyu. Arsenal. Lakini akwa mwana tũtũmbĩo twĩta Arsenal, sijui Arsenal. Arsenal. Lakini angũtavye kĩndũ kĩmwe. Yeah. Nĩmwokoiwe nĩ Nottingham Forest. Eka kwasya ati tuliangukia maisha. Hiyo hamkuangukia. Ah, boy, mbona wasya uza takana nda unchokoza. Ninge na uchokoza. Wewe malawa hii. Hiyo game you deserved to win. Tuko mbele kabisa. No, no, no. Watu wa Arsenali. Arsenali. You, Chelsea, nyo good night. Akina Sano, kina Jarvis, kina Justus. Andũ monthe na mashabiki maitũ ma Chelsea. Good night. But next weekend. Mwĩ namba syana ta? Ya mwiso vyũ? 10. Out of 10. Nipunguze volume. Hiyo ka volume si poa. Nilikwambia the only person katika timu yenu wende na ũthũkũma, it is only the driver. Ala angĩ monthe kwisha mwito piũ. Ndeleva no ale kuiwa mwiyo. Yes. Ala angĩ monthe maekanwa mo. But anyway, I'm behind Arsenal. Ndũke kwitũ, No, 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 no. Ndithama kuma Chelsea, lakini I'm behind Arsenal, mose kikombe. Kwoou wende na support, support. Yes, yes. Na kutiko ndavasya na iwa mĩya mwisi ola twachosete ya indi 2000 and 19 years ago, 2004. Waipa 2004. Mwana ndavasya nne. Waipa basi. Kuna na iva form 2 ni vandu vauo. Yeah. Na ve jamaa unambia enda kuona kademu kala katwosa video. Yeah, etwa ata? Etwa Gich. Gich. Yeah, Gichuru. Etwa mũndũ mũkonea video ningi mũconnect. Enda namba kana enda mwĩtu. Enda kuona isura. Yu twathiĩte naĩ. Mwĩa yamba make sure wallet wake wĩ sawa. Ena mbesa. He has, they have plot in Nairobi. Ni sisi sya ithe ũyũ. Ningi, niwoza na Oya, kiti ethe. Niwoza na sia. Ũyũ ndũla mwĩona na kĩndũ. Sisi ethe, my friend. Tunene kĩla chake. Zano. But anyway, sawa sawa, nĩ kwata weekend yaku ilio ũu, pole sana. Asante. Na kwa ũndũ ma fans ma Chelsea, nũndũ wa ũtinwa. Poleni sana. Na mafans ma Man City ta nduku. Nũndũ nĩmaendie draw na katimu kate maana ketawa Nottingham Forest 1-1. Kate maana. Na mei mũsyĩ. Man City mei mũsyĩ. Hai, ndũtatiomba na ngawazi. Na makwatwa 1-1. Man City na akina, kwa nini wa Man U? Ma Man U. Chelsea wa kiwa tu. Asiasa wa Chelsea. Oh, nĩ waenu? Namũkũlye mũthaũki ũmwe o. Athi andesi. Nĩwĩsĩ nasema matuko asi sharp. Na Man U, sharp. Na Man U ĩyo. Sasa matuko kile uwe tebo wa Man U vamkule support ya team, athaũki ma Man U. Okay, wao tunanya makubwa atano. Yes. Ũsu nĩ mũsapoti wa club. Lakini mtani na ndezi ũmwe. Ona ndezi ũmwe na asiandu wa Chelsea. Aiya. Ona noma noma asiandu wa Chelsea. Na ndezi ũmwe. Ono kuna muno inde. Jaza ziwezi anu wa Chelsea. Nĩ wa Chelsea, na ndezi. Ndamezi. Ndezi ũmwe. Akuja hapa ajitetee. Uka wa Jesus. Uka wa wĩtete. Kuja hapa kidogo. Kuja hapa kidogo. Andũ ama kĩta weto weto. Jesus, karibu sana kĩtindo nĩ kĩcha athiani. Jesus wa timu ĩva? Nĩ wa Chelsea. Wa Chelsea. Tunenga athaũki atano wa Chelsea. Mwe, kanene. Tunenga atano. Nĩ ndina mũthaũki ũmwe wa Chelsea. Ndio utapia. Oya, ndisi mũthaũki. No, no, yu ndienda kwĩtha nĩ atarĩni. Ndina mũthaũki ona ũmwe wa Chelsea. Na lakini wa Chelsea. Tondũ anambona. Akambĩa ndikaweta. Aiya, no, no. Na nĩ Na enyewe yu, enyewe bado ina mjanja ũmwe. Ũngĩ ti ũsu wake. Ũngĩ no ũsu. By the way, masi, ndisi tukila sia atwanengane mũthaũki kuma Chelsea. Athi timu ĩngĩ. Aka shine. Aka shine. Inya kwanza uzi Jorginho, Jorginho ningĩ tiwe. Ningĩ tũramũnengie. Jorginho, goli ya katatũ yĩ yake. Ona goalkeeper akĩtie kwĩvinga. Mohamed Salah. Akĩtaikia. Akĩtie kwĩyĩkia. Mohamed Salah, twamũnengane kwa Liverpool. Ang'arĩte kũng'ara. Inya mũkwetwa thawatha ũkĩa kũmĩkĩ. Yu tũnawatha. No, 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 no. Twĩna tũtũvĩsi. Akina Enzo, akina manathaũki, manathoyo, iti akũi. Aya, twanengane mũthaũki ũngĩ wĩtwa Kevin De Bruyne, wa kwa Man City. Mwanengane nũndũ mwĩjaũ? Yes. Mwĩjaũ? Twingwa akili. Mwanengane. Aya. Ayushaini kũndũ kũngĩ. Twanengane Romelu Lukaku kwa AC Milan. Lukaku na Mbolo. Ayushaini wa kũngĩ. Ayushaini. I don't know.